Hello guys, welcome back. Tuni nikho a jong hi. Da. Tuni nikho a hi. Jingkah la na katong kit uvin. Tuhin nitha lang 2:30 lang hung hitan. Hia chu kakho toh Saikul hi kigamlat lheh thim jengin hijongle Saikul langa nilhah lang toh jona kaga nei diu ahin, hijeh chun restaurant ho hile, hoilai lai hile, bazar ho hima jong ga veu tin, neh thei thei ho jong kaga neh diu ahin, hijeh chun abula pana chaina ken, abula pana chaina kei a eina vetpeh diuvin kahin tem uve. Gari nei dol lou ahin, hia chu ka CR7 u le a upa gari neo a hung kipo hon ding ahi. Tilou a la gari khat seh seh nei ket lou ahitai. Tuin kachena ho, tengle kanehna ho. Neh thei tui tui chow, momo, chicken chow. Ipi tai? Na, juice. Juice. Juice na. Juice. Thei tui ho na, juice ho chu mang kan don diu ahin, na vet diu ahi. Let's go, let's go. Ai, kaga len chop diu dan e. Ngono, ngono. Sa hi. Chi gari neo a hi. Ka CR7 toh u lai hung hon in tin. Keiho dang sese. Gari khat na kache diu ahi. Tilou le iket mong mong lou te. Dam le hove lang le lin jep kichoh diu ahi o. Gari jong thah set jeng lai chu. Lai. He. Lang pe khu hi. Lang pe khu. Ai, kai nu va pa na. Saikul lang pe. Saikul lang pe he. Am sa thoi. Neo. What do you want to eat? Chicken chow. Chicken chow. And Lingnon? Tell me, what do you want to eat? Huh? What? Pasta. Pasta. You want to eat pasta, right? Okay, let's go. Mokol ka pha ta ve tu hin. Na. Ta hi. Tai tu kichi ko chu na nai Mokol ka pha ve. Na na i. Lunglung ka pha ve tu hin. Lunglung. Liendo ngel te khu lai hi. Na na lai ka pha ve. CR7 to. Ka upa ka masang ma hi. Lai neo a chi hon he. Kul ka lhung mai mai ta in lai hi Jilphai hin na. Ai Jilphai lai New Saikul. New Saikul. Ai lampi na sem uvin. Khiang ka ga kinga vala hi. Jun so be sia jun ga tha va. Ai ga chi be kit na lai diu hi. Kam tha dan dan chu. Na na in Saikul ka ga lhung ve. Chak pa ke. Nei mong mong ye nge. Na na ka ga lhung he. CR7. Ngai po. Ngai po. Lai a he. Va vang fast food na he chi di ka tiu he. Lai a hi Khannou Sapui Hotel a hi. Amaho hi CR7 ho hi che diu hin. Adang sese. Lai hi Vavang fast food na hi ka che diu hi. Okay, let's go. Ka che tave, tua hi. Vavang fast food. Ka lhung kit tave. Vavang fast food ka lhung kit tavin. Ipi ba ka ne diu ba hai tunia hi. Nangin chu cho. Pasta. Food menu hai che. Chow item, chow mix 120, chow chicken 100 ahi, fried rice items ho na, macaroni items. Jat hi hi. Jat hi hi a. As kyo langa CR7 jong hung jao kit ta e. Sama wang e. Khai ang kisei ta. Ipi. Ipi ne diu ha. Thingnun nang pasta. Nang la. Nang in chow. Nang la. Nang chicken chow. Esa. Okay, okay. Puri sabji ne go ho. Hi ve. Aha, hi. Atum chi kan a ka chiu dan hi. Ma ho hin puri sabji. Vohsa ha, bongsa ha. Mix dan hi. Vohsa sung to, vohsa pu to, bongsa sung. Mix hi. Kio a kan kikan sa, kan kihul sa a kan da. Mary na du na. Tawan du na. CR7 upa hi ma. Mi thum chu lai ahi, Khannou Sapuri Hotel ahi chi ve hin na. Hi, lai hi, auto parking kom. Lai ho, cycle auto parking, Molkon lang zun di ho na. Lai ho auto parking hin. Koi tabang lai bongsa sung na. Bongsa sung sabji ji ahi. Aman vang hi 70 ba khat ahi. Chi ahi. Ai. Laga lai ga lut di. Ano ma nom jeng he. Ni tai ga kidu na. Ya kidu na. Tai ga kidu na. Ma ko ni ma ho se se bu um tau kate. Langa hi konu, langa hi kanu. Nana ni achai u ta. Bo thao jong ja ve. Teo a la hu, a hun ning hi lai ve, a kan nan pan tan. Chau la. Vavang fast food hi. Lai, ja ka sei banga chu auto parking lai khu hi a. Auto parking a patna neo khat lang hi, hile, Molkon lang tiu te mi het thei pen ding ana. Lang lampi Molkon lang ga jot le. Auto parking a patna Molkon lang ga jot na them khat. I ga chi a hile. Hi jing ahi. Vavang fast food na. So, si me as. Tui thei mong mong yang e chapa kei vet jong le. Chil put yang e. Tan, tan, tan. Hung rung ai ta. Chow. Chow. Chow is ready. Pasta not ready. Still pasta is not ready. Pasta ka nga na lai vin. Chow vang chu hung lhung tai. Ve ve le, hitia hi ga kivah ji ding. Hichu, hinkho iti chan kihing dem, sei thei lou ya, hia chu. Phat ve ve tia hi. Genthei jong le hen, tia hi ga kivah ji ding ahi, hichu. Nikho khat seh seh kipah tah a ga vah khom a insung mite toh neh khom, ahilou le toh khom kiti hi mama u. Hinkho dinga thupi pen hi a. Sum le pai in jong choh jou lou ngailutna hi e. Wow, pasta na. Thingnun toh, keini a, ahung lhung tai. Pasta, pasta. Wow, seni adi he. Tui di ta he. Here we go. Cái grab. Nang tu na. Lu pita, lu, patian dom ta. Bo, lu, mini awa chu. Lu na ong. Nung ta ke nyang nung ta. Pasta kani azu zu na si. Na. Wow. Arang fast food na chu ti mo bang thei mo mo e. Te, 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 te. Dem kan ni do ga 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 veu te. Jeki na 80 ya na. Jeki ko jin. 80 chu discount mo. Pa me. 880 man kane doh uvin. Anei pa in. Ngailutna jal in discount 80 ei bolpeh uvin. Hichun, ama chunga kipa thu sei uvin. Nga, ban tiong le, la hei na chi chi ji diu ve. Tunia dinga vlog i bol na ho hen lang. Kum khat i ga ni na ho. Jong na na. Chan chu ana hi ko ding ahi tan. Ahi. Langa te ni he. Ani a bia kilo ni. CR7 khun chak pa ke player khat. Player khat na ke ani a. Ni a khop lo. La bia ke. Sama mo ni mo mo ni. Tunia dinga vlog bol nau chan chu ni sa pa na tin aban. Vlog aban. Vlog bol vai mu to ka se va dingin. Kam se ti ta vin. Bye bye.